Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 10 March 2026 ahitan. Jan hi thusoh ho jong chu ina het diu ahin. Jan hi a jong chu nasatah in ZUF ho le IM ho ana kikap to uvin. Mipi ho aboi lheh jeng uve ti ho jong mu ahin. Muntina Milong ho chu boi lha jeng u ahin. Ajeh chu IM jong koi chom hilou, ZUF jong koi chom hilou. Amaho mi veve ahiuvin. Ahinla a leader chu mi chom ahi na. IM leader ho chu koi ham, Tangkhul ho ahi. ZUF leader chu koi ham, Milong ho ahi. Hita chu kaboi leader ho ahi un ti, tua Zeliangrong ti ho ahilou ahile, kaboi lang ho na, amaho leader ahiuvin. Ahile, hiche kah lah a chu a mipi hihen, a sepai hijongle, ivetna hile chun, amaho mi mama chu, Milong ho mama chu, Rongmei ho mama hi kit chu. Hiche chu ahi jeh a chu mipi hin thakhat ihiuve tia alhangsap uva. Hoi kasahna khat, pha kasah khat chu ahile, eiho hi Meitei ho toh ihung kidou teng ule, inampi ting dinga numei ho akikou u chu. Hiche tobanga chu amahon jong numei ho akou uva. Firing lai lai a jong hi numei ho agache uva. Aning aning a agasuhthip got ji pau hi ivetna hile, anumei ho ahangsan mama jeng uvin. Hiche ilamlhahna ho jong hi nasatah a eisuhboipi jiu ahi. Ahinla Pathen alungkim lou jeh a chu, amaho sunga jong hi ichan ham khat gotna apeh hinte ti jong chu iga het thei diuva neocha jan hi thusoh jeh a chu, igamsung ichenkhompi khat ahi jeh a chu gasei u ahin. Ahile jan hi a chu Meitei Assembly ana kipan in, hiche Meitei Assembly ana kipatna a hi Kuki MLA ho jong ana jao uve ti jong hi mu ahin. Chule khamtheina bol talou ding tia HTC in avel a hetsahna anei kit e ti jong hi mu ahin. Hiche chungchang ho neocha inamsung bou in sei diu ahin. Tulai hi gal atam lheh jengin, Middle East langa jong hi nasatah a US le Israel pangkhoma aphat chenga hi Iran ho suhthipna dinga itohgon anei uva. Alangkhat a Hezbollah in Iran ho ahin panpi kitna, Israel ahin dou kitna chunga jong hi Israel in strike ana bol kit in ahile, hichea chu Christian leader khat jong ana thi e ti ho chan gei jong hi akimu in, nomo kisa lheh jengin, ahinla gal lai ahi jeh a chu ima akisei thei pon, tuletu a jong hi nasatah a jat chom chom propaganda hi kithethang a, khantou toh dungjuia chu AI ho mangcha a hi min video jat chom chom asem thu uva. Hiche hi Iran in Israel gam asuhsetna, Israel in Iran gam asuhsetna ti ho pou hi eiho hin itahsan uvin. Social media ho a hi manlouva hi ithethang jiuvin, hiche ho hi ahithei ahile boldau hitin, khat le khat eima le eiho le eiho kilhepto ti ho iboldau tin. Igam inam a dinga phachom ho joh hi post utin, igam inam a kitoh theina ding le pankhom theina ding ho joh a hi mason leu hen hiche deisah ahi ti chu kanam mite ho kahin tep hintin. Hichea i leader jao ho jong hi ivetna hile, masanga patna kana sei ahitan, koiman ina tahsan pouvin, ibol uvin tua hi real face na, African te totna banga chu, hiche hi kamel tah ahipoi, kamel tah chu hiche ahi tia asuhsetna tobang hiche video type ma hi tua hi inam sung igam sunga political solution ithum u ahin. I political lang uva leader hon eijoh doh gam u ahitai ti ahile koima hi ahethem i um behseh pouvin, keiho langa nu hiti ahi, keiho langpa hiti ahi, ti pa hi nasatah in ina lhangsap jiuvin. Ahinla tu chunga chu Meitei gamsunga, Imphal khopi sunga Manipur Assembly ana umin, hichea hi 2026 a pat na 2027 chan gei dinga hi budget ana sem uve ti ho chu mu ahin. Hiche budget semna a hi assembly touna chu ana chelha jom tai ti hi mu ahin. Amasa a jong chu 5 February 2026 a hi toukhomna ding ana gon uva, Manipur sorkar dungjuia chu, government dungjuia chu 5 February a hi pat ding ti hi ana um jing ahin, kum masa laiya ana che banga chu chelhahpi ding ati uva ahile, eiho 10 MLA ho chu jaolou chu, Kuki MLA 10 ho chu ajao theilou phat uva chu khatcha la, tuni, janhi a aga jao bang uva, online hihen ahilou vai le agamsunga galenglut ding koimacha aumlou jeh a chu hiche assembly chu ana chelha theilou ta chu. Achelhah theilou phat na chu, hiche postpone ana bol kit nauva March nisim 9 ni le hin janhi a chu bol ding ti ahi ana chot, ana tep chon kit u hi chu. Ana tep chon uva, hiche kah lah a chu hiche assembly chelhah teina ding Manipur gamsunga sum le pai center a kona ahung lut thei teina dinga hi Meitei langa political leader hon vai ana hop uva, policy jat chom chom ahin manchah uva, Kuki chate ahin lhep uva, amaho hin alak alak nga i MLA ho hi achoh u. Ahile alak alak nga invest abol uva ahile ijat return a chu ijat amu diu ham tile, a crore tel a mu diu chu. Min hiche tobanga chu agam anam a dinga pan alah chu ahilou le, business bol khat chun 10,000 man a choh chu 9,000 a joh ta hen lang hile mang ding hi chu la na. Aman ding jeh a chu amahon tu chunga chu alak tel a eiho eichoh uva, i MLA ho achoh uva, amahon a crore tel a mu diu ahile a profit ijat amu uvam na, ihet thei diuva abailam thei a ihin sei u ahin, budget hi asem nauva hi ivet na hile sang lang crore hi hung lut dinga hi mu ahin. Thousands of crores hi Manipur gamsunga invest bolna ding tohgon ho jong hi thu pass ana bol uve ti ho chan gei hi mu ahin. Ivet na hile hiche ho hi eiho thinglhang gamsunga hung lut ding hina. Tuni a i MLA 10 ho ajao thei ahile, eihon hiche chu return a imu thei diu hinam, ahilou le Meitei hon hiche alak tel a ihin chohna pau bou chu ilamkai hovin amu uva, mipi ho hin imacha phatchomna inei lou diu ham ti pa hi kichat um tah ahi. Amasa a jong kana sei ahin, ahithei chan a tua MLA ho hin CM khat kaina dinga chu hijat seat angaichai, MLA hijat angaichai ti khat um chu. Hiche chu alhin louva ahile chun MLA ijat ham khat adeina pau chu alhin lou teng le CM jong kitel thei lou chu. Hiche tobanga chu tu chunga hi popular government form ding ahin gon uva, hichea chu MLA 10 cha hijongle jaoda leu hen imacha lolhing thei lou ding ahi. Eiho gamsunga vaihom ding, a constituency a vaihom ding chu adindoh louva ahile chun amahon igamsung uva vai ahop thei lou diu ahi. 2027 a general election pa hi ahile chun hiche hi jat chom ahi. Na eiho idin louva ahile Milong ho jong ding diu ahi. Ahilou le Nepali ham khat jong chu kai thei ahi. Hiche chu thu chom ahi. Ahinla tua hi election kichai ahitan, MLA ho jong eimi ngen ahiuvin. Eimi ho chun adinpi louva ahile chun Meitei in asunga vai ahop theina diu le sum le pai agamsunga ahung lutna ding ho alutna di chu hithei lou hi chu. Hijeh a chu MLA hon political solution kadei uve, separate administration kadei uve tia pan ahin lah tauva ahile mipi jousen tosot u hite tia ana kitosot na ahile, tua hi amaho eijoh doh a hung pang kit uva, eijoh doh a hung pan keu hilouvin popular government jong ahin form u, inampi kinepna khat ahin joh doh jou uva jong, janhi assembly a jong chu mi gup ajao uve ti chu. Mi MLA hi Pu Vungjagin Valte damlouna jeh a Meitei hon ajepnau thoh jou louva, ana mol lim ta jongle ko inei nalai uvin. Hiche ko lah a jong chu gup gajao nalai chu jan hi a. Online a, phai sunga galeng lutna gatou vang chu aumpon. Hijongle online a present hi mi gup ana um chu. Hiche lah a chu demna, Kuki History Identity Protection Committee hon jong Kuki MLA hon hiche Manipur Assembly a asopi asanggam 260 lang kithana donlou hela, amaho sum le pai deina jeh a hiche Meitei Assembly a agajaona chungchang uva condemn adeilouna thu ahin phondohna ho jong aumin, amahon aseina uva chu Nemcha Kipgen, aban le LM Khaute, Lallianmang Khaute ahin, aban le Ngulsanglur Sanate ahin, Letjamang Haokip ahin, Kimneo Haokip Hangsing ahin, chule Haokholet, na, Haokholet Kipgen, amaho gup hi agajauvin, hiche hon asopi asanggam 260 val jen thina imacha agel lou hela, Meitei government agatosot uva, Meitei government apom u hi da akisai, phamo akisa lheh e ti ahi, thuphon ahin nei uve ti hi mu ahin. Eiho hin thu iphon u tu chunga Kuki History Identity Protection Committee hon aphon u jong hi ahoi ahoi ahi. Hiche tobang ho hi Kuki Inpi KZC in aphon lou ding dol, aphondoh ding, condemnation abol ding dol ahin, ahinla bol lou hela, amahon government a recognize kibol lou, Kuki Inpi in ahetpi lou hon thu asei thei lou diu ahi, hiche ho kipom thei lou diu ahi tia thuphon abol uva, ahivanga tunia hichea condemnation abol lou, Manipur government tosotna dinga i MLA hovin pan alahna chungchanga MLA boycott KZC in ana bolin, Kuki Inpi in tuni chan geiya eiho nam sunga dinga pan hin la a, organization thah thah hung kiphu a, mipi hin dinpi ho demna sangtah tah abol a, ahinla ami asa johdoh a pang, ahilou vaile imi isa 260 val kithina chunga pohnatna neiya thuseina anei lou pa hi lamkai dih ham, ahilouleh organization kingapna thei ham, kingapna thei lou ham ti chu tunia i nam mipite hon phatetah a i gel u ngai ahi. Tunia hi organization kiti ho jong hi koi hin mipi adinpi a, koi hin mipi adinpi lou ham ti jong hi hetdoh u ngai ahitai. Hiche chan geiya i pan lou uva, tunia thu khat i so uva ahile, hichea agajao sese, amin i gajaosah pau jong hi dihlou ahi. Eiho hin, tua hi Kuki nam sunga leader ho hi akitoh poi, khat le khat apangkhom thei poi, akihoutoh thei poi tia thu i sei u chu. Janhi a hichea MLA represent gabol ho hi, Kuki mina represent gabol ho hi, gave leu chun i pachat mama ho jong tampi jao u hi chu. Amasa a jao lou cheng tua jao ta na. Tua jao lou ho cheng masa a jao ta chu. Hetthem diu ka tahsan in, hiche hoitah in ve leu chun. Eiho hin Kuki leader ho akitoh poi, kitoh poi tiu. I Kuki leader lah uva jong hi, i MLA ho akitoh dan u hi. Jat chom chu, mipi jou lhep dan u, mipi jou lhepna kitoh dan dan u hi, kidang chu. Thingnoi leader ho jong hiche tobanga kitoh lou piu. I nam sunga ho lamkai ho jong hiche tobanga kihoutoh chet chet na pang um lou. Ahivanga MLA ho hi hoitah a kihoutoh uva pan ala u hi. Nangin hiche na poh ding ahi, nang hiche na chan ding ahi ti ho hi. Amaho kihoutoh chet uva pan ala u chu. Hiche masanga pat a kana sei chu. Khat le nin, tua Pi Nemcha Kipgen in Deputy CM alah jeh a chu ama keu i dem u adih poi. MLA jouse jao ahi, tia kana sei le. Keiho lang nu ajao poi, keiho lang pa ajao mong mong poi. Phatetah a pang ahi, na. Pu Letjamang ho bang chu meeting a hung jamdoh ahitai. Ahile ipi bola tu chunga meeting a lhung kei a tou ong. Na, hiche chu. Amaho kilungtoh dan hi i nam separate administration i del diu ahitai tia mipi hin lhem lah a jong kilungtoh tah a ahin lhep uva. Tua i nam kilungtoh tah a joh doh kit uva, amaho ding bou tohgon nei a pan alah pau hi hoitah tah a kihoutoh u ahi bouve ka nam mite ho. Hijeh chun ahithei ahile, eiho hin tua hi political solution mu tange i ti uva ahile, hiche ho jouse i pampai u ngai ahi. Ka political leader diuva ka kilhendoh ho hin eidinpi tapouvin, hijeh chun resignation kibol uvin, ahilouleh na panmun uva kona ngah uvin, ka gamsunga nanghon constituency nei thei pouvin nati, nanghon vaihopna nei thei pouvin nati tia i din phat u hitalou ham. Hitia hi Meitei ho i tosot uva, i panpan uva ahile, tua hi Meitei hon kiseiphatna nei tau chala hichea news a jong hi gah ve leu chun. Between na, Meitei le Kuki kikah a, tina hi chu, Kuki le Meitei kikah a, khat le khat community kikah a, chamna ahung um thei tan, khantou machalna ahung um tan, assembly jong hoitah a chelha thei tan, tua hi mabana jong phatetah a pan i lah khom diu ahi, ti chu. Hiche CM pan thuphonna ana nei chu. Hiche chu ahi ahile chun tua hi eiho hin separate administration i ti uva, i din din vang uva hi separate administration dinga leader ho hin tunia gamgi jouse aphel tauve ti chu kimu hi chu. Hiche ahile chun injo a i gah sei u ZUF ho le IM ho, na, IM ho, NSCN IM ho kikaptona chu, amani kikapto chu ahivanga, hiche hi mi khat lamkaina hi chu. ZUF jong mi khat in lamkai, IM jong mi khat in lamkai. Ahivanga, asepai ho i vetna hile, ucha hi bou chu. Ucha hi vanga chu kikapto le koiham agenthei, mipi akikah lah a chu genthei ta chu. Hiche tobang ahi jeh a chu tua jong hi i nam sung uva hi agenthei hi mipite ahiuve. Na, mipite ahiuve. IM toh ZUF akikapto a chu koiham agenthei, mipi ahi. Tunia jong hi ka nam mite ho. VV sohat nu hitin, VV hi i nam sepai tahtah dingin phatechan tung u hite katina pen chu. Ipi jeh ham itile tu chunga eiho MLA, Kuki MLA ho hi thengtah a sei dinga chu lamkai ho jouse hin thingnoi nei soh kei u chu. Thingnoi nei soh kei uva ahile hiche a thingnoi ho toh a CM toh apankhom ahile chun hoilanga chu eihon mipin tha i nei diu, i thil thum pau chu mipi kingol bol hilou. Hijeh a chu khang u hitin, ahithei chan a mipi ho hin pan i lah u angai tai ti chu ka nam mite henga tunia neocha houlimna i gah nei thei u hiche chan chu hintin, tuhin Manipur numei khat Delhi park a ana kisuhsetna chungchang neocha gah sei leu hen. Manipur park a, Delhi park a hi Manipur numei khat hi aloinu toh aga che uvin, ama jong chu numei pasal a kisem ho ahilou le pasal numei a kisem ti ho, transgender ti ho. Hiche ho toh khun kholai lenga aga che uva, park a hi aga tou uva ahile, akoma kichem pasal li le nga hi hung uva, luppi dinga ahin gong uve ti chu. Ahin suhset got uva ahile, khatnu hin ana nop lou phat na hi, khenkhat hin chemcha hin kilah doh a, khenkhat hin akong ga ho hi aphel uva, ajep mo le. Hiche abil kom lah ho, amai lah ho jong hi amo jep jing dan u ahi, ana nop lou phat na chu. Hita chu ana suhgenthei uva ahile, tua police ho henga hi complain aga bol uvin, police ho hin aumna mun hi aga del lut uvin ahile, tua hi mi li tobang hi ginmo a aman uve ti ho jong hi mu ahin, ahinla hiche akisugenthei nu koi tribe ham, koi mi ham ti vang hi kichen chet a vang chu akijih pon, ahinla hita chu pasal hon asuhgenthei phat uva hi, hiche nu hi doctor a ana pouvin, Madan kiti hospital a hi ana puilut uvin. A check sah uva ahile amaho hin a check na ho phatah a neilou jeh uva chu Doctor Choma hi refer abol kit uvin, abana adang dang aginmona ho, ahilouleh ajepna ho, chemcha a sutgotna uva ana pehna ho, ajepna ho hi abana test bol kit dinga jong hi hospital choma refer ana bol uve ti chu mu ahin, tulai a hi gam chom choma um jong hi kichat um tah ahin, i umna jouse uva hi eiho gam i bahsah jing jiuva ahile hiche tobang thil ho hi um ahin, tulai gam neilou ichan geiya genthei hahsatna kitoh ham ti pa hi hichea kona jong hi imu diu ahin. Gal ihung boi til uva jong chu alhangpi a gam dang dang a jong chu um nante. Hijongle alhangpi a iga het thei diuva chu Shillong a hung jam ho bang chu in lo ding nasan jong agam nei hon apeh nom lou ahi. Ipi jeh ham tile gal nei kiti chu kilungset ding dol tah ahin, ahinla tulai khanga hi koiman hiche khat le khat kilungsetna, genthei ho kithopina ti ho um behseh talou ahin, ama ama gam kingailutna neina khang ahitan. Ivetna ahile chun pohnat aum lheh jengin, hiche ho ivet tengle Kuki chaten jong gam inei lou jeh uva tuni chan geiya hiche tobanga gentheina ithoh u ahin, hijeh chun amasapen a gam nei leu hen, neh le chah hihen, sum le pai hijongle gam sunga hung tam intin, sepna tohna themna ho jong hi igam sunga nomtah a gam danga pot louva jong inei thei u ahi. Hiche tobang opportunity chu tunia Kuki chaten ithum u separate administration hi ahi ti chu iga sei thei kit u hintin, abana HTC ho thuphon ga ve leu hen, HTC hon jong avel a khamna thei bol ho chungchang thuphon tia janhi a chu thuphon ahin bol uvin, Moreh le akimvel a cheng ho ahithei chana khamna thei bol talou ding tia thusoh ana kibol ahin, ahinla mipi hon ina asah lou jeh uvin, tunia hi khamna thei man dinga hi Central Force hihen, State Force hihen, igam sung uva ahung lut jing uvin, igam sung uva operation abol jing uvin, hiche ho hi akidei pon. Hijeh chun ahithei ahile kanam mite ho, ithilbol phatlouna ho hi ngau hitin, Pathen phatechan kihou u hite ti hi avela tepna ahin nei kit u ahi. Hiche ho bang hi igel ahile, inam sung uva hi 70% tobang hi thil phalou bol ihiuve. Tunia Christian cha khat kahi, Pathen hou khat kahi ti jong leu hen, athengtah a sei dinga chu 70% hi thil phalouva kivei ngen ihiu chu. Kani lei bol loi, number 4 bol loi, louchang bol loi, ahilouva ahile gari black nga joh loi ti ho na, thil pha mong mong a kiveina ding lampi hi igot lou u ahi chu. Masanga ipu ipa te ho hi sot tah tah ana hing uva, kum tam tah tah ana hing u chu. Jat dang nam dang ho jong khuti tah a ana hing lou u ahi chu. Ahivang ipu ipa te ho hi jat dang nam dang ho sanga jong ana hing sot jou, ana dam thei jou chu. Ipi jeh ham tile, engsetna umlou, lunggimna umlou, thinglhanga genthei tah a vang chu ulsa longa natoh chu. Ahivanga alungthim u kipah u ahi chu. Gentheina kiti ho ana um behseh lou, gentheina chu ajat chom chom um chu la, lungthim gentheina um a, tahsa thachol jeh a genthei um a. Hiche thacholna ho bou chu hija. Ahivanga lungthim gentheina ho ana nei kha lou chu. Ipi jeh ham tile, engsetna imacha umlou, aman ase kichat ding ti ho imacha anei lou ahi chu. Hijeh a chu sotpi ana dam thei chu. Ahivanga tunia eiho, kaching e, kathem e, kabol thei e ti loi ho, alhangpi a hi ivetna hile black thil a kichem ngen ihiu chu. Tunia igam sung uva haosa tah tah ho hi gave leu chun, mipi sum ne ham, ahilouva ahile khamna thei a kivei ham ti ho ngen hiu chu. Hijeh a hi inam sung u hi akhantou ding banga khangtou thei lou, idam thei ding bang uva jong kidam thei talou. Icha, inao, i lai lai ho kivui vui jeng ta. Hiche ho hi ipi jeh ham tile, igam sung, inam sunga vaihop dan ithip lou jeh uva, khat le khat haosat pai ding, Pathen thu toh ipi kikal am ti kive talouva, hausat ding bou kingaicha a, imi isa jong lungsetna kinei talou. Hiche tobang lunggel inei tah jeh uva, inam sung uva hi hahsatna tampi hung um ahitai. Ka nam mite ho, ahithei ahile, tunia nangin khamna thei a sum le pai naholna ho nga jongle chun, Pathen in angol dinga nakoi lou ding ahi. Genthei nan nate, vai nan nate, hijongle nathi lou ding ahi. Ahinla Pathen in nalampi nahin komu ding ahi. Tunia eihon khamna thei jat jat ibol uva, icha inao, ichan ham khat a gentheina ahin toh a, icha inao khamna thei a hung lop tengle kipona a koi ingoh thei lou ahi. Hiche ho hi eiho le eiho ikibol u ahi. Hijeh chun igam sung uva khamna thei jat jat ibol pau hi nga leu hen, tu le tu a pha hih jongle, khang ahung che kit ding generation thah a hi kikhelna lentah um ding ahi ti pa hi lunggel nei u hitin, igam sung uva khamna thei thil phalou ibol pau hi ka nam mite ho avelin ingah diuvin HTC in ahin tepna bana jong, tunia hiche channel mangcha a ken jong kahin tem kit e ti chu achaina a kaga sei thei hintin, hiche chan chu tuni inam sunga thil umdan ho ihin phon thei u le ihet theina diuva ihin phon thei ho hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Ka pa chapa, Kuki chapa.